السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطل ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraib, serta para tuan-tuan guru, para alim, para asatidzah. Wabil khusus tetamu kita yang datang dari jauh, akhinal mukarram Al Ustadz Noval Mubarak bin Kiai Haji Muhammad Fitri. Alhamdulillah bisa hadir dan memberikan tausiah tadi kepada kita sabarataan. Serta yang ulun hormati tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, bil khusus para panitia penyelenggara yang menjadi wasilah berkumpulnya kita pada acara malam hari ini, serta yang sangat ulun banggakan pian-pian sabarataan, hadirin hadirat, yang mudah-mudahan semuanya yang hadir di sini dapat rahmat yang banyak dari Allah. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Urusan kita semuanya dimudahkan oleh Allah. Hajat-hajat kita dipercepat terkabulnya oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Malam hari ini, alhamdulillah, kita tadi melewati Ustadz Noval bertabarruk dengan sedikit menceritakan tentang Abah Guru Sekumpul, yang mana disebutkan di dalam atsar, عند ذكر الصالحين تتنزل رحمات الرحمن الغفار. Ketika dibacakan riwayat hidup orang soleh, di situ Allah memberikan rahmat yang banyak. Itu hanyar orang soleh. Nang diceritakan soleh, wali, itu rahmatnya sudah banyak. Nah, berikutnya kita akan bertabarruk, maambil berkat dengan menceritakan sebagian sejarah Isra Mi'rajnya Nabi. Sebagian tu ulun sambat karena kada kawa barataan pang. Amun barataan kisah Isra Mi'raj dibaca jam 3 hanyar ampihan. Kaya urang bahari, zaman arwah nini bahari. Itu jar nini kami di Kalua tu, bila Isra Mi'raj ni urang nyambat acara manarbangkan burak. Maapa jar, saruanan narbangkan burak. Tapi nang dibaca kitab Dardir dari awal sampai tamat. Bila kada tamat Dardir, nasi bungkus kada kaluar. Itu bahari. Ada wahini nasinya badahulu. Ini nang ngalihnya nih. Jadi kada kawa tuan guru handak balalawas cara urang bulik wara. Zaman arwah nini bahari kaitu nini ngisahkan sebijian. Jadi nini ulun tu bahari batiga baading. Panuhanya Julak Alan ngarannya. Panangahnya Nini Maskupah. Paampihan nini ulun ngarannya Banjar. Jadi ulun bila handak ka Banjar, baupang di awak nini sampai ka Banjar. Karena ngaran sidin Banjar, nini kuitan mama. Nini lawan dangsanak sidin nang bibinian itu badiam di Kalua dan wafatnya pun di Kalua badudua. Julak Alan, dangsanak nini nang panuhanya, itu maninggalnya di Tambilahan. Jadi Julak Alan ni madam bahari ka Tambilahan sini, kada bulik-bulik lagi ka Kalua. Tapi sampai hari ini ulun tidak menemukan di mana kuburan Kai Alan. Kalau pian ada tahu, silahkan berikan informasi kepada ulun. Galarannya Alan, Alan ya, Kai Alan, ngaran bandnya Durasid. Orang bahari itu handak nyambat Abdul Rasid kapanjangan, jadi Durasid. Bila Abdullah, Dulah. Bila Abdurrahman, Durrahman. Bila Abdurrahim, Durahim. Itu orang bahari. Ejaan bahasa Arabnya hilang. Nah, loko ai buhan pian ada tahaba informasi, habari ulun, tampulu ulun di Tambilahan, jadi kawa kita bacuur basampuk dangkung. Tahun berapa, Pak? Kurang hafal. Wallahu a'lam. Sekitar tahun berapa, wallahu a'lam. Yang jelas beliau lebih tua daripada nini ulun. Entahlah tahun berapa. Kalau-kalau ai ada buhan pian dapat informasi, gelarnya Kai, biasa dipanggil Kai Alam, bisi dangsanak di Kalua dan beliau asli orang Kalua, madam ke sini, kaya itu nah. Cuman ulun ada takait-kait keluarga tuh ada di Sungai Luar sana, kaya buhan Guru Ahmadi. Tapi itu jauh. Buhan Guru Ahmadi itu jauh. Sepupuan tapi jauh banar. Dan jalurnya pun lain. Lain, maksudnya tetap sepupu tapi jalur lain gitu nah. Nang ulun handak mancari ini bujur-bujur nini ini kada bisi katurunan kaitu nah. Kalau kawa ai ada anaknya, ada cucunya sidin, nyaman bacuur kaitu nah. Munnya misalnya ada nang bujang handak manyambung baparak kawa haja ya kalo, Guru. Ya, itu tah. Maksudnya kawinan Supian, Guru ai. Kan Supian sepupu ulun. Bujang. So, bujang masih. Kaitu, Guru. Jadi keluarga tuh lebih erat kaitu nah. Dah. Sekilas info aja ninta. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Ulun lebih fokus berbicara tentang Isra Mi'raj. Isra Mi'raj terjadi malam Senin, 27 Rajab, satu tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Umur beliau saat itu 51 tahun 9 bulan. Umur beliau waktu Isra Mi'raj 51 tahun 9 bulan. Start keberangkatan baginda Nabi dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Banyak nang ditiring oleh Nabi, banyak nang ditamui oleh Nabi saat perjalanan itu. Ulun hanya ingin membahas satu pembahasan malam hari ini. Tapi mungkin satu pembahasan itu memakan waktu 1 jam. Cuman satu yang dilihat oleh Nabi yang akan kita bahas malam ini. Padahal banyak itu, kalau dikisahkan banyak yang dilihat oleh Nabi, tapi ulun hanya fokus satu pembicaraan. Ketika riwayat Isra Mi'raj Nabi diberangkatkan pakai buraq dari Mekah menuju Palestin, sampailah riwayat yang menyebutkan wa wajada rihan thayyibatan. Nabi mendapati ada aroma yang sangat wangi. Faqala, maka Nabi berucap, "Ma hadzihir raihah?" Bau apakah ini, wahai malaikat Jibril? Aroma wangi apakah ini, wahai malaikat Jibril? Qala, Jibril menjawab, "Hadzihi raihatu Masyitata binti Fir'auna wa auladiha." Ini adalah aroma wangi Masyitah. Masyitah itu lain ngaran urang, Pak. Masyitah itu profesi, gawian. Masyitah itu artinya wanita yang menjadi tukang sisir. tukang surui rambut anak Fir'aun. Jadi karena gawiannya manyurui rambut anak Fir'aun, maka orangnya disebut Masyitoh. Kaya wadah kami to, ada tukang naik niur, ngarannya to Amat pang. Tapi karena gawiannya naik niur, ada diberikan gelar gawian inya di belakang, Amat Tupai. Kalacung-kalacung di atas niur. Karena kalilihayan naik niur, ya digelar Amat Tupai. Tu wadah kami lah, ulun kada nyambat wadah pian. Wadah kami, Amat Tupai. Ulun kira Amat Tupai itu napa gawian, soalnya kalacung-kalacung di atas niur. Saking lihai manaiki niur kaya itu. Ya, Masyitoh tu model kaya itu lah, mirip-mirip kaya itu. Profesi, gawian. Gawiannya manyurui rambut anak Fir'aun. Bainama tamsyutu binta Fir'aun, manakala si beliau ini menyisir rambutnya anak Fir'aun, iz tiba-tiba saqatal musytu, tagugur surui. Pas manyurui, tagugur surui. Faqalat, maka beliau baucap, "Bismillah, ta'isa Fir'aun." Dengan nama Allah, calaka Fir'aun. Di hadapan anaknya Fir'aun, memuji Allah, menyumpahi Fir'aun. Maka saat kejadian itu, artinya muntung sidin tapalatik. Tapalatik leh bahasa Banjarnya, bahasa latah bahasa Indonesianya, gigiran. Pas surui tagugur, tapalatik, latah muntungnya. Inya urang latah itu pian berdasarkan dari hati. Apa isi hati orang itu, itulah yang akan keluar di muntungnya. Jadi pian bila handak melihati hati orang itu isinya apa, kajuti ja. Cara mentes orang itu ingat Allah apa kada, kajuti. Bila inya takajut ingat Allah, berarti hatinya memang Allah. Kaya Masyitoh tadi, tagugur surui, takajut, bismillah, ta'isa Fir'aun. Artinya dalam hatinya tuh ada kecintaan kepada Allah, kebencian kepada Fir'aun. Lalu mangaluar ka muntungnya. Kaya itu jua kita. Jar guru bahari, bila urang tu takajut apa nang disambat, itu isi hatinya berarti. Apa haja tak takajut, ih bungol jar. Berarti hatinya tu bungol haja diwiritkannya di dalam. Kaya binian lah, bila takajut. Misalnya kada baik lalu aja. Ih butuh. Baapa basambat butuh? Berarti hati itu hanya bu. Ya lah. Ada kada binian kaya itu rajin? Bari supan. Bari supan. Baapa takajut nang kaya itu? Orang takajut tuh, Allah, bagus kaya itu. Kaya apa guru jar supaya hati itu selalu ada Allah, Allah? Balajar jar guru, setiap detak jantung diisi dengan zikir Allah. Dup, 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 dup. Allah, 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 Allah. Kaina bilanya takajut, mangaluar dah. Kajuti aja. Allah, jarnya. Karena hatinya tuh sudah berzikir. Paham kah pian? Handak mentes kah? Handak mentes kah? Ingat kada lawan Allah? Ya, itu hati orang tuh bilanya Allah, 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 Allah dalam hati, kajuti aja. Allah. Langsung ke itunya. Nah. Hei! Napa nang diingat? Rahatan takajut, bungol guru ni jar. Berarti sarek tuh dalam hati itu. Guru nang disambati bungol. Ujar Guru Sakumpul bahari, kaji, gawi, tuntut, amalakan. Ini pian hanyar dangar, amalakan. Makanya ulun kajuti tadi. Nya ilmu tu barang sakali seumur hidup asal taamalakan. Idza balaghaka syai'un minal khairi fa'mal bih walau marratan takun min ahlih, jar ulama kita. Bila ilmu kebaikan tu sampai lawan ikam, amalakan sakali barang, ikam termasuk ahlinya. Kita nih termasuk tahu misalnya ilmu tahajud, sakali barang manahajud seumur hidup, Kena bila Tuhan memanggil, "Eh, ahli tahajud kumpul," kawa umpat bakajal. Oh iya, takuni urang, "Kau berapa kali jar urang manahajud?" "Sakali ai," jar. Mari supan mana jar urang ini. Tapi kan boleh karena ada SIM. Karena inya pernah mengamalkan kaytu nah. Takun min ahlih, termasuk ahlinya kaytu. Dah, kembali ke kisah. Takajutnya itu manyambat Allah, manyumpahi Fir'aun. Faqalat ibnatu Fir'aun, maka anaknya Fir'aun bapandir. Awalaki rabbun ghairu abi? Awalaki rabbun ghairu abi? Adakah Tuhan selain abahku? Ujar anaknya Fir'aun. Jaka bahasa di Kalua tu leh, ada leh Tuhan lain pada abahku? Jar anak Fir'aun, ada leh Tuhan lain pada abahku? Qalat, ujar Masyitah, "Naam, ya, abahmu lain Tuhan." Qalat, ujar anaknya Fir'aun, "Afa ukhbiru bidzalika abi?" Jaka bahasa Kalua tu kaya ini nah, padahkan ku wan abahku. Kau madahkan abahku lain Tuhan, padahkan ku wan abahku. Maram situ kau. Qalat, ujar Masyitah, "Naam, padahkan wan abahmu, siapa takutan?" Jaka bahasa kita kaya itu ta? Di kitab kadada lah kaya itu lah. Ada batuhuk pian cari, dan itu namanya bahasa tersirat, bukan bahasa tersurat, bahasa makna namanya. Kalau dimaknakan ya kaya itulah kurang lebihnya, kaya itu ta. Padahkan haja Masyitah, siapa takutan? Akhirnya napa? Dilaporkannya wan abahnya. Fada'aha, maka Fir'aun memanggil lawan Masyitah. Diinterogasi Masyitah nih. Qala, ujar Fir'aun baucap lawan Masyitah, "Awalaki rabbun ghairi? Adakah Tuhan selain daripada aku? Ada leh Masyitah Tuhanmu lain pada aku?" Ujar Masyitah jawab napa? Qalat, "Naam. Ya. Rabbi wa rabbuka Allah," jar Masyitah. Tuhanku dan Tuhanmu sama, bungul ai. Dada pang kaya itu lah, dua ini pang hadapan raja kaya itu. Tetambahan ja maskor. Tuhanku dan Tuhanmu sama, Allah. Ketika Fir'aun mendengar jawaban seperti itu, Fir'aun paham, oh, berarti orang ini karas mati nih. Kada kawa diapa-apai. Fa arsala ilaihim, maka Fir'aun mengirim utusan kepada mereka. Wa lil mar'ati ibnani wa zaujun. Al mar'ah bimakna Masyitah. Masyitah punya anak dua orang, punya laki seikong. Anak bedua, laki seikong. Lalakian tu anaknya ganal seikong, menyusu seikong. Laki seikong. Memang binian tu laki seikong aja, kada boleh babanyak-banyak. Yang berhak babanyak-banyak itu cuma laki, boleh banyak bini, gitu. Itu gin cuma sampai empat. Dan itu pun syaratnya adil. Kalau kada adil, ora ono. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh itu. Sikok bagi dua tu orang jantan yang boleh. Sikok bagi dua. Orang betino, ana lah. Ha. Sikok bagi dua. Satu bagi dua. Lakian aja nang kawa kaya itu, sikok bagi dua tu. Itu pun mun adil, kada adil dah boleh. Kaya ulun ni kan kada kawa adil kaya itu nah. Makanya ulun bini sikong ja. Lain kaya bubuhannya di sini banyak. Nah, di luar tak ada nang tatawa, aku tahu ai nang banyak bini makanya. Ada nang takun aku pinandu muha banyak bini, aku tahu ai. Takun deh jangan di luar tak ada nang banyak bini. Aku pinandu orangnya. Inya bakawan pang wan aku di HP. Banyak bininya. Dan nyambat aku. Aduh hai, layau. Mana kisahnya tadi? Ya, layau tadi. Fir'aun mengirim utusan untuk apa? Merayu kepada Masyitoh dan suaminya. Eh, Masyitoh, ayo babulik haja gin. Itu nah Fir'aun dituhankan. Ujar Masyitoh jawab, sakali kada, tetap kada. Tuhanku Allah, bukan Fir'aun. Nya laki kaitu jua, sama jawaban. Tuhanku Allah, lain Fir'aun. Bah, jar buhannya ni kada kawa diapa-apai. Laporakan lawan Fir'aun. Jar Fir'aun baucap napa? Inni qatilukuma. Kubunuh buhanmu badua ni. Qalat, ujar Masyitoh, ihsanan minka ilaina. Amun pian handak mambunuh kami, alangkah bagusnya mun pian handak mambunuh kami, an tajma'ana fi baitin wahid. Pian kumpulkan kami dalam satu wadah, dalam satu lokasi, dalam satu tempat. Fatadfanana fihi jami'an. Maka kuburkan kami dengan dalam satu lokasi jua. Itu permintaan kami, jar Masyitoh. Mun pian handak mambunuh kami, kumpulkan kami dalam satu wadah, kuburkan kami dalam satu lokasi. Oke, jar Fir'aun. Yes, the best, thank you. Pokoknya ku gawi, jar Fir'aun, kaitu kahandak buhanmu. Fa amara bi baqaratin min nuhasin. Maka Fir'aun menyuruh anak buahnya menyiapakan kawah. Kawah kan apa bahasa sini? Gasan nang bamasak pangantinan aja dah. Kawah. Mulai bahari ya kawah leh. Kawah tu bahari bakarak. Bila orang bamasak bakarak. Ada karaknya leh. Karak nasi. Jar orang tuha bahari, kakanak, jar, bila makan karak, karas lintuhut. Itu akal orang tuha, supaya karak tamakan. Orang tuha ada kawa makan karak, patah gigi. Kakanakan nang giginya kuat-kuat disuruh makan karak, cacap pagangan upur, habis karak sakawahan. Itu politik orang tuha. Jar orang tuha bila makan karak, karas lintuhut. Kakanak bahari katuju main bal. Babintih katuju. Lawan orang tuha tu mahalabiu, karas lintuhut. Mana ada lintuhut tu lamah. Catuk ha. Karas. Ah, orang tuha bahari. Tapi bila takana makan lakatan, ujar orang tuha bila makan lakatan, lamah lintuhut. Jadi kanakan tu ninggatuk nang tuha makani lakatan barataan. Itu akal orang tuha, tahu lah pian. Kada sadikit akal orang tuha tu. Bah, orang tuha banyak bisi akal. Jangan duduk di bantal, jar orang tuha, babisul burit. Artinya rakai bantal mun diduduki. Itu tah, tu pandir orang tuha tu penuh dengan makna lah. Nah, lalu akhirnya dipanaskan kawah. Fa uhmiyat, kawah itu pun dipanasi. Ya, mungkin dibuati minyak lamak kah apakah kaitu nah. Fa ulqu wahidan wahidan minhum. Maka prajuritnya Fir'aun itu manimbai dengan kaluarga Masyitoh satu persatu. Timbainya nya laki, mati syahid lakinya Masyitoh. Timbainya anaknya Masyitoh nang taganal, mati syahid pulang. Tatinggal Masyitoh dengan anaknya nang lalaki masih manyusu, nang masih halus. Tatinggal badua lagi. Ketika sampai giliran kepada mereka, Masyitoh itu bimbang, ragu. Amun aku ditimbai urang, anakku mati. Nya kada badusa balum ngini, timbul mati. Mun aku pulang kada tajun, berarti aku bakapir lah, manuhankan Fir'aun. Saraba santuk, bimbang, ragu, asa handak tajun, asa handak kada, asa siap ditimbai, asa kada. Ketika kebimbangan itu terjadi, anaknya bapandir. Anak itu belum bisa bapandir, tapi bapandir. Nyusu masih nenen awan mama. Jar Guru Nopal tadi, bibinian tu kan menyusui anaknya sampai taguring-guring binian tu nyusui anaknya. Eh, bangun bayinya basisingut. Aja, ana syabalah, ente syabalah. Guru Nopal tadi saballah jar sidin. Aku saballah, ikam saballah jar. Ani syabalah, ente syabalah jar. Ya, kaitu tu pang nasib binian manyusui itu ada. Ada guru ai nang batakun, napa hukumnya jar? Kan binian manyusui itu banyu susunya babanyu lo kok. Kan dalam fikih tuh, Bila kakanak manyusu lawan bibinian lima kali kanyang, jadi anak susuan. Ya lah. Jadi bibinian ni batakun wan guru nih. Guru jar, laki ulun manyusu tarus wan ulun jar. Jangan-jangan laki ulun jadi anak susuan ulun jar. Kayapa ngini jar. Nah, jar guru, anak susuan tu buntung ai ada syaratnya. Pertama, syaratnya balum 2 tahun. Imbah itu inya lima kali kanyang. Laki ikam umur berapa? Laki ulun 35 pang jar. Nah, 35 tu jar sidin kada 2 tahun ngarannya. Jadi pang dimapa guru? Rasaakan ai jar sidin. Bujur nih, serius nih, guru di Martapura jawab kaitu. Rasaakan ai jar sidin. Iya leh guru jar sidin, napa lagi? Mau banar tatakunan. Nang ngintu aja ditakunakan. Itu tuh tatakunan yang kada perlu lah ditakuni nang itu tuh. Susah ditakuni nang itu. Mau ki pian. Tapi ngarannya guru nih ya mau kada mau harus jawab kaitu nah. Ya ngarannya guru kada boleh kalah lah wan anak murid kaitu. Sama, anu, dalam kitab Tanqihul Qaul tu kan ada pahala orang bersihi tahi cacak. Di masjid nih, tahi cacak sebiji pahalanya seikung bidadari. Sakalinya murid ni batakun, mun sauting seikung bidadari lih guru jar. Jar guru. Munnya dua, dua jar guru. Berarti kaum tu pembanyaknya lah bini jar. Bujur, kaum tu tangah saraup buang tahi cacak. Berapa bini kaum? Kada apa-apa, kaum ai di dunia ni tak sempat berpoligami. Tak apalah, nanti di surga banyak punya betino. Banyak punya bini di surga kena. Kada gagampangan kaum. Sakalinya ada murid tangan. Tu tahi cacak lih guru lih jar. Amun tahi hayam pang guru jar. Itu pertanyaan kada usah ditakunakan. Amun tahi cacaknya dapat bidadari, apalagi tahi hayam. Jar guru kaini ja, sudah sama aja tuhai pada bidadari, cuma bidadarinya lamak mungkal aja sudah. Tahi hayam taganal pang. Sakalinya maangkat tangan pulang saikung. Amun tahi sapi pang guru jar. Ah, jar guru ngini, mun tahi sapi tuhai bungul sakampungan jar sidin. Pikirakan lah ikam jar sidin, sawat sapi bahira di masigit kayapa kisahnya. Bungul banar jar sidin. Itu contoh anak murid kada baadab. Pertanyaan seperti itu tidak pantas untuk ditanyakan dan tidak ada jua jawabannya harusnya. Cuma karena guru ni pintar ya, diulahakan sidin jawabannya. Walaupun itu kada ada dalam kitab kaitu nah. Dah. Ada syuting ge. Sama lawan kisah orang bekurban. Sapi itu kan gasan orang betujuh lo kok. Saikung sapi kawa orang betujuh. Betujuh ni berarti diantarnya ke surga. Tapi saikung masuk neraka. Kayapa ngintu guru jar? Kan betujuh nang mencartar kendaraan nih. Tapi saikung masuk neraka kayapa? Kaini ja jar guru. Atarnya baenam ke surga. Nang saikung tu ambilinya baasa kena jar sidin. Hah? Itu kada ada dalam kitab ngitu. Itu urusan Allah, jangan diurusi oleh makhluk. Malah lain. Ha. Dah. Jadi anaknya Masyitoh tadi lagi nenen, belum bisa bapandir, tapi diizinkan Allah bapandir. Apa katanya si anak Masyitoh? Ya ummah, qa'i wala tataqa'asi fa innaki 'alal haq, jar anaknya. Ma, tajun pian. Jangan takutan, jangan gentar, pian ma ai di jalan yang benar. Mandangar anak bapandir kaitu, yakin Masyitoh siap untuk dilempar. Akhirnya dilemparlah mereka berdua. Tok, ditimbai. Anaknya pun ditimbai jua. Mati syahidlah empat orang dalam keluarga ini demi mempertahankan keimanan. Waktu Nabi Isra Mi'raj, karena kekuatan mereka mempertahankan keimanan ini, akhirnya mereka dapat keutamaan, awak mereka berbau harum, dan harumnya itu, subhanallah, dicium oleh hidung mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sini pelajaran, Bapak Ibu sekalian. Pelajaran lawan kita semuanya, bahwa orang yang bisa mempertahankan iman itu mulia di hadapan Allah. Akhir zaman kaya ini susah mempertahankan keimanan. Akhir zaman wayah ini banyak orang menggadaikan iman demi kekayaan. Kada papa, guru ai, aku jadi babi ngepet, nang penting beduit. Kada papa aku kawin lawan Nyi Blorong, nang penting dapat. Kada papa aku bagaduh hantu, nang penting duit banyak. Banyak urang kaitu wahini. Maka benarlah sabda Rasulullah, "Kadal faqru ayyakuna kufran." Hampir-hampir kefakiran itu membawa kepada kekafiran. Gara-gara fakir, akhirnya jadi kafir. Susah pian bila kada baduit. Makanya mudahan semuanya yang hadir ini banyak baduit. Duitnya halal pulang. Munnya banyak baduit, haram ketiadaan. Itu menyusahkan kehidupan. Banyak ai baduit 261 triliun, tapi tangkap buhan KPK. Ketiadaan. Banyak baduit tapi nang halal, itu nang kita kehendaki. Nah, jadi masya Allah lah ganjaran gasan orang yang mempertahankan keimanan itu tadi. Ujiannya berat. Melihat laki dihukum, melihat anak dihukum, sampai anak hak saurang nang halus ni umpat jua dihukum. Tapi ya tadi, Allah menampakkan kekuasaannya. Allah menampakkan kakanak nang kada bisa bapandir, akhirnya bisa bapandir. Ada dalam kitab itu disebutkan, Bapak Ibu, bagi anak-anak pian yang talambat bapandir. Umur berapa yo kakanakan tuh mulai bisa bapandir biasanya? Ha? Umur berapa? Nak abah aja. Mama. Bisa basasambat kaya itu dah. Tapi anak pian ni talambat. U, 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 u. Model kaya itu aja disambat. Au, au, u, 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 u. Ada wadah kami tu nang ah, ah tarus. Ah, ah aja wadah kami. Wadah kami tu ah, ah aja. Ah, ah, kaya itu tarus. Ya nang tulak ka pasar tu acil bingung. Ah aja. Ah, ah, ah aja. Maanui acil kaya itu. Ah, ah, ah aja. Apanya aja acil? Ah, ah aja. Sakalinya napa? Handak mantes cincin. Cuma nya ah, jar. Acil lalu mauk ai. Acil hanyar mati laki. Mauk banar jar acil ngini, dikira apa? Nah, nang talambat bapandir tuh, ada amalannya dalam kitab tuh. Napa amalannya? Diminumi banyu putih aja, tapi banyu putih itu tumpah ka talapak tangan kanan. Ditumpah ka talapak tangan kanan. Jadi meminuminya pakai telapak tangan kanan. Apa bacaannya? Subhana man 'allamal insana ma lam ya'lam. Tiupakan ja di banyu. Oh, minumakan. Anu pulang banyu sampai tiga kali. Subhana man 'allamal insana ma lam ya'lam. Huf, minumakan. Ini subuh, menggawinya subuh. Terakhir, nang diminumakan terakhir, banyu bakas basuhan baras. Ada lo kita basuh baras rajin. Nah, banyu bakas basuhan baras ditanai, andak ka tangan, bacaakan subhana man 'allamal insana ma lam ya'lam. Minumakan. Insya Allah anak pian lakas bapandir. Nah, itu satu. Ada nang kedua, dibari guru amalan. Kakanak nang lambat bapandir itu dijilati madu bacampur uyah. Madu bacampur uyah, garam. Madu palit-palitakan di tangan, jari manis kah, palitakan uyah. Seimbang aja tah, madunya berapa, uyahnya berapa. Jangan jua talalu banyak uyah. Takarusum muha kakanak. Seimbang aja madu lawan uyah, bacaakan sholawat tiga kali. Barang ai sholawat apa kah? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kujilati saban subuh kaya itu. Insya Allah lakas bapandir. Nah, itu amalannya tuh kaya itu. Kecuali bibinian tuh lagi batianan mangidam burung buburak. Nah, tuh bisa anaknya kaliliwaran lantih. Burung buburak tuh basuara tarus. Wak, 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 wak. Ya, basuara karena lagi batianan orang makan burung buburak, ya anak bapandir haja gawian. Pesawat lagi urang nang bapandir, inya aja nang bapandir. Gara-gara mamanya mangidam burung buburak. Mun jar Guru Nopal tadi, bila mangidam kada ditunaikan, baliuran ja. Nyata ai kakanak tu baliuran. Mun muntung kada baliuran, napa? Muntung tu baliuran tarus ai. Lawan pian mun bujuran jua tu inya baliuran. Hinggan kakanak ja, tuha ampih ai. Kada lagi baliuran. Liur kakanak tu kada babau. Titik, titik liur kakanak. Kada babau. Coba mun liur kita. Mbah, macam-macam bau. Nah, itu. Jadi inya tuha ampih ai. Ampih ai baliuran. Bahari ulun baliuran ai jua. Bahari. Udah wahini pang ampih ai dah. Cuma liurnya taubah kaya itu nah. Mun bahari liur kakanak, wahini kan lain kaya itu nah. Nah, itu. Nah, jadi orang yang mempertahankan keimanan ini luar biasa. Luar biasa kedudukannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cerita bisnis kita ampihan. Jam 12 sudah di Banjar parak. Ini jam 11, Banjar jam 12, jam-jam kami handak guringan dah gitu, tahu lah. Zaman Nabi Muhammad itu ada satu keluarga yang mempertahankan keimanan. Namanya Amar. Keluarga Amar bin Yasir. Nah, Yasir ini yang diuji banar. Ketika ketahuan memeluk agama Islam, Yasir itu dihantam habis-habisan oleh bosnya. Terakhir penyiksaannya, Yasir itu batisnya kiri kanan ditalii ka kuda. Kuda tu dua ikung. Batis kiri Yasir ditalii ka kuda saikung, batis kanan Yasir ditalii ka kuda saikung. Disuruh kuda tadi bukah berlawanan arah. Apa nang terjadi? Rabit awaknya Yasir. Sadis pian penyiksaannya. Itu dilihat di hadapan, dilihatkan di hadapan bini sidin, di hadapan anak sidin. Setelah itu bini sidin pulang nang diinterogasi. Bininya Yasir namanya Sumayyah. Sumayyah itu diinterogasi, "Ikam mau kada babulik umpat menyembah Lata Uzza Manah, jangan lagi meumpati Muhammad?" "Kada," jar Sumayyah. "Tuhanku Allah, nabiku Nabi Muhammad." Dong dihantam, dong dihantami sampai rabah. Terakhir Sumayyah itu ditombak di kemaluannya dari muka tembus sampai ke belakang. Ditombak tepat di tengah-tengah kemaluan. Amar melihat, anak sidin melihat. Maka dicatat dalam sejarah Islam, Sumayyah itu adalah wanita pertama mati syahid dalam sejarah Islam. Sebelum itu belum pernah ada wanita mati syahid. Yang bujur-bujur mati syahid itu Sumayyah. Tatinggal Amar. "Mar," jar urang, "ikam handak maumpati abahmu wan umumu kah?" Ujar Amar, "Kada. Aku kada umpatan abah wan umaku." "Oh, mun dintu," jar buhannya, "salamat ikam, Mar ai." Amar pun selamat. Bukah Amar ka wadah Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, apakah ulun ini sudah kafir?" "Kenapa?" jar Nabi Muhammad. "Abah ulun disiksa, mama ulun disiksa, lalu ulun dipaksa untuk mengikuti ajaran mereka. Apakah ulun kafir, wahai Rasulullah?" Jawaban Nabi Muhammad, "Hatimu seperti apa, wahai Amar?" Jawaban Amar napa? "Mulut tapaksa baucap, tapi hati tidak pernah menginginkan kekafiran." Apa jawaban Nabi Muhammad? "Yang terpaksa itu tidak ada hukumnya." Sehingga dalam Islam itu yang dimaafkan ada tiga, al-khata, wan nisyan wa mastukrihu alaih. Al khata, tasalah. Bila tasalah dalam agama itu dimaafkan. Orang sembahyang juhur anam rakaat, tapi dasar tasalah, dimaafakan toh. Atau inya manggawi gawian wudu tapaling, tapi dasar tasalah, kada apa-apa. Tapi syaratnya tasalah itu ada dua. Pertama, orang tuh hanyar masuk Islam. Yang kedua, memang jauh dari ulama. Amun diam di Tambilahan sini tasalah, kada ditarima. Parak awan tuan guru. Mun sawat tasalah, mana badiam. Nah, kada hakun dengar orang caramah berarti. Nang kedua nang dimaafkan itu nisyan, lupa. Johor anam rakaat, inya lupa, kada apa-apa. Kami di Banjar ada tuan guru Johor anam rakaat. Subhanallah, jar buhannya nagur di belakang. Tatap sidin, Allahu Akbar, nambahi rakaat. Subhanallah, jar nang di belakang. Allahu Akbar, jar sidin. Sampai tahitung anam rakaat Johor. Baya tuntung salam, takuni buhannya, "Guru, napa pian tadi bajuhur anam rakaat?" "Hah," jar sidin, "ampat ja." "Anam, guru ai, kami nagur pian kada dengar." "Ampat," jar sidin. "Anam," jar buhannya. "Jujur aja, guru ai, nah, apa nang pian pikirakan rahatan sumbahyang maka sampai kada ingat?" Apa jawaban sidin? "Aku kahihimungan kam malam tadi, guru ai, imbah nikah, babini hanyar. Makanya kahihimungan dapat bini hanyar, Johor ampat rakaat jadi anam." Itu cerita nyata di Banjar. Di Banjar, guru ai. Kisah nyata itu. Mun ulun nyambat tahu pian. Masih sidin tuha ada wahini, tuha ada. Nah, itu kada ingat, kada apa-apa. Lagi Ramadan, bajima dua laki bini hari siang, kada apa-apa, kada ingat. Nya laki kada ingat, nya bini kada ingat. Kada ingat badudua, kaya apa? Rajaki. Tapi bila di mana ingat, cabut.